Täna on 14. veebruar 2017 ja meie pere hakkab minema Dubaisse. Hetkel oleme Vanda lennujaamas. Et alustame siit oma väikest Dubai ülevaadet, väikest filmi. Ja lennuni on aega nii natuke alla 4 tunni. Et jõuab veel vetsus käia ja süüa ja emme jalutab tipsuga kuskil ringi praegu. Alles oli ta siin akna taga. Jah, näha pole. Ja, nad siin näitame seda aknast ka välja. Midagi väga just näha pole. Praegu ei paista kuskilt. Nüüdseks on pagas ära antud ja hakkame minema siia sootealale. Hirmus, väga hirmus. Päriselt. See ei ole hirmus. Väga igapus on. Põnev on, jah. Mul on ka tegelikult väike saps sees. Pilet. Pardapass. Kas sul on kõige must tibu? Ei, põnev on. Oto teiega. Pane uuesti. Ja ongi ka ees lennukisse mineku aeg. Selline lind on meil. Ägedalt tiiva otstek. Nii, oleme sees. Kümme tahab mulle tipsu kommet anda. Näed, kui ta on? Hirmus Hullu. Tips on õhtu, kes ei orda. Ja tipsil on hullu. Oleme üsna ees otsas. 6. rida. Lehvita ka. Nüüd juba sõidame, et hetkel oleme Ukraina kohal. Ja aknast paistavad tuled. Üliäge on lennukiga lendamine tegelikult. Jah, neps peab veel vastu, aga tips kustus küll ära. See on niimoodi vaikselt. Maskeerid. Tips on peidus. Nii peidus, jah. Vaatame siit üldplaani lennukist. Magab täpselt minu taga. Jah. Mul ongi tutvustav reis. Lennujaamast jäi nüüd väike jupp vahel, aga ütleks siia peale nii palju, et oleme Dubais oleme takso peal. Ja kohale hotelli jõudma. Isegi leiti 9-kohaline takso. Ma kuulsin kohe jõuame hotelli. Kas sa hinda näed kuskil paremal poole? Kätte on jõudnud siis järgmine hommik. Ehk siis 15. veebruar. Oleme tervelt 3 tundi maganud, nüüd käisime söömas juba ära. Täpsemalt 3,5 tundi. Oleme siis sellises hotellis. Jah, Ja bassein väga on õige. ka. Täpsemalt 3,5 tundi. Bassein on ka. Ja hotelli eest saab rentida kohe auto. Ja kumba tahad? Teismaa 5. Ja eemal paistab siis maailma kõige kõrgem hoone. Kraanadest paremal on väike sööka. Nüüd tuleme siis Dubai suurimast ostukeskusest. Siin on siis tiiklus. Natuke siis siin filmib. Tere, tere! Tere, tere! Tere, tere! Tere, tere! Tipsu käsi teeb ka. Tere, tere! Aga kus Nöps on? Nöps jäi kaubanduskeskusesse. Nöps jäi maha. Oh my god! Mis nüüd saab? Joo, tipsu teeb ka. Kuku. Sinna on küll vähe näha, aga ehitus käib igal pool. Ka väga võimsalt.
lähme taksoga linna. See ei suhtu. Ei taha. Vaat just siin. Sadamatsi toodud siia haljastama. Nüüd oleme siis Dubai kõige suurema kaubanduskeskuse juures. Sellised autod sõidavad siin. Seda on uhke värk. Nüüd saab kohe nii-öelda City Touri bussipiletid. Lähme bussilingile. Nüüd me oleme siin oma eilse tuttava juures, kes tegi meile väga hea City Touri bussi hinna ja täna saime ta uuesti siin kokku, tundis meile väga ja täna nüüd Ats kaupleb juba tänase päeva hinda. Vaatame, mis siis tuleb. Nüüd oleme jõudnud ühele rannapromenaadile. Me oleme selle palmi peal tegelikult, mis on mere peal ehitatud. Selle palmi otsas oleme praegu. Siin palmi otsas on siis vana kadunud Atlantise linnaauks tehtud Atlantise hotell. Tõsiselt suur. See suurus annavad aimu võib-olla need inimesed, kes seal hoogus ripuvad ja pesevad neid seina suvepesugas. Natuke on näha. Ilm on ikka siukene ebadubailik. Ikka vastik valge taevas. On paha filmida pildistada. Aga ei ole viga, 2 päeva veel ees peaks päikest nägema. Siis meil on väike söögipeatus. Nüüd oleme Mono raudteejaamas. Nüüd tuleb rong, mille peale me lähme. Nüüd me sõidame selle palmikujulise saare peal. Rongi lõhku. Ja, teisele poole siis avaneb selline vaade. Atlantise hotell ja nüüd jõuame siis nende kaarte peale, kus on siis kuulsuste villad. Kuulsuste villad? Mis kuulsuste villad? Igasuguste filminäitlejate Villad? rikaste inimeste. Kuidas nagu villad? Mingid peened suvekodud.
siis Dubai ühes suuremas kaubanduskeskuses, kus tulime siis purksi sööma ja kõigile teenindajatele Tipsuni väga meeldis, et sai igasuguseid kingitusi ja lõpuks pandi veel kroon ka pähe. Burger Kingi kuningas. Nüüd oleme hotellis tagasi ja Tipsu käib oma lemmikkohas. On vahva ja sealt peaks juua saama. Meie äraolekul siis nii kaua linnas käisime, voodipesu ära vahetatud, mis oli meil 2 ööd. Kõik vood on nii ilusti ära tehtud ja nöpsumadu on pandud ilusti voodi peale. Nüüd me saime uhke Lexuse taksoga. Sellise Lexusega nagu siin seisab, saime just hotellist Puhtamali. Jaa, Puhtamali jah. Saime Burj Khalifa juurde. Selline torn on, täna pole mõtet sinna küll minna, sest liivatorm on. Ma isegi võtan fotokat kaasa. Aga on selgema päevaga. Nüüd oleme jõudnud Kullaturule. Selline koridor. Niisugused poed. Lähemalt ka. Nüüd oleme järjekordse poe juures. Siit ostsime endale külmkapimagnetid ja Kibu oleks selle pealt endale kingad ostnud. Ägedad kingad olid. Aga natuke kallid. Ja no, kus on enda ikka pärast läbi? Sellised kullapoed on. Siis ma sõidan teiega veel. Oleme siukse laeva peal. Sõidame mööda jõge. Sealt restoranist tuleb väga head šašlõki lõhna.
alles saareke, tundub. Ei tea, kas siis kalda ääres on kallis seista võib-olla või? Võtsime just ära, siin on müra 75 detsibelli. Millest midagi ennenägematut ei ole, mitmekordne ja hullumoodi poode ja hinnad umbes samad, mis meil kodus. Ei midagi super erilist. Muidugi kõik on väga selline uhke ja välja peetud ja valgustatud. Täna on juba uus päev, meie 4. päev Dubais. Peaksime minema metroo peale. Oota, küsime siis tiketit või? Kuidas me tiketit saame? Klaasuksed eraldi kõik ees. رجاء الانتباه القطار المتجه إلى اتصالات سوف يغادر من قصر اتصالات. Jumala pullid asjad on koridoride peal. Sellised käimisteed. Kui sul on kiire, siis lähed siit pealt. Ja natuke viikin ruutame edasi. Seal saab kõndida. Nüüd oleme ühes teises kaubanduskeskuses, mis on sellest maailma suurimast Dubai moolist minu meelest ilusam. Sellist Araabia pära veidikene, mis mu lagi siin on. Teeme siis ühe võtta altpoolt ka veel sama koht. Ilus küll. Sellised on siis siin toidupoed. Kaubanduskeskuse all olev toidupood. Nagu meil näiteks on Solavise all, vist on Viru keskuse all. Niisugune lõputu siltide rida ja ikka võimalik või võimatult kaupa. Tahab, et kohva reosta näiteks endale. Bussist proovin veidike filmida, see on hästi uskumatu, mida see ehitatakse. Sellises kohas nagu lõbustuspargi moodi selline koht, jah, kus on palju erinevate maade esindusi nii-öelda. Siin on kohe suur Türgi maja ja ka igas majas saab siis selle riigi toitu maitsta. Türki, siis on Venemaa. Jah, Ameerika on see kaboi. No siis? Meie rõõmsad lapsed. Ja nagu ikka, igal pool on ka turva.
igas hullud atraktsioonid. sa olid vägev. Väga uhke ja värviline ja kõik. Aga muidu nagu lõbutussport ikka. Keegi ilmselt suur vaadivõrkus. Tuledega. Neid ei saa välja. See on mingi trikiga praegu. Pimedus on nüüd siis siuke. Väga uhke. Ega siin hakkab ka vist õinne elu rohkem. Vaatasin India. Lähmegi välja ära. Värvi muutub tornid on siin. Väga ilus. Täna on siis meie 5. päev Dubais. Eile jäi metroos filmi mõtta. Kasutame täna selle võimaluse ära. المحطة القادمة هي عود ميثا. The next station is Oud Mehta. Ilusti uued rongid, öeldakse, mis peatus on. Paremal on näha, mismoodi toru on lahendatud, et ei ole mitte üks toru, vaid on 3 toru. Hästi lihtne ja geniaalne lahendus. Metroojaam on siis selline. Natuke erineb Moskva ja Peterburi jaamast. Ja ka Stockholmi jaamast. رجاء الانتباه القطار المتجه إلى الراشدية. Nüüd oleme ühes söögikohas, väike vahepeatus. Sai tipsu süüa ja kõik teised ka. Selline koht. siis tõstab käed niimoodi üles. Juhuu! Apsi! Ei! Nüüd oleme Dubai kõrval ühes väiksemas linnas, mille nime ma muidugi ei mäleta. Jõuda nõrga teega hakkas. Ja mis arhitektuur muidugi siin on. Ei ole lihtsalt kandilised tornmajad klaasist ja betoonist. On ilusad, on värvilised. Siia 2 sinise halli vahele tuleb ka sellest sinine hall torn. Ja isegi linn täna. Linnalikud. Ja tornide ees käib jalka. See väravad ja puha ja täitsa mängivad. Mitte niisama igaks, päris mäng käib. Sõidame bussiga Dubaisse tagasi. Linnapilt on väga huvitav, igasuguseid erinevaid autosid, mida meil ei näe.
akvatoorium selles suurimas kaubanduskeskuses. Kujuks neid tegelasi igasuguseid. Asi ei piirdu üldse ainult haidega. See on igasugu teisi tegelasi ka. Näiteks üks papagoi. Seal on suured kalad. Oi, kui põnev kalas on. Mis seal on? Vesi on. Usun, see on päris suur pekk. Sellises bussis algab meie Dubai retk 6. päev. 6. Ja sõidame Kõrbe safarile. Just odavam variant. Hotellis pakuti umbes 3 korda kallimat. Ja siis tulid järgi sellised ägedad suured valged maastopid. Aga me võtsime odavama ja lähme bussiga. Siin on ka omamoodi vahva. Nüüd oleme siis Kõrbesse kohale jõudnud. Maasturiga sõit oli just väga. Seal filmida sees põhimõtteliselt ei saanud, et niimoodi lendas. Täpselt oli äge. Oli tõesti äge. Vaatasid, et oled sellises kohas, kust ei tohiks kindlasti üles sõita ega alla sõita ja ometi ta läks ja mõtlesin, nüüd käid üle katuse, aga ei käinud. Hämmastavalt turvaline auto. Ta pakub ka niisugust turvalisuse tunnet. Selline koht. Ja siis oaas Kõrbes. Siin on üks pulliline. Okay. Smile. Look here. Their side. Very beautiful. No. Smile. Very nice. It's Dubai National Chemical Bird. No, Terje ja Nöps tulid kaamlisõidult tagasi. Küsisin vahepeal siin, kuidas nad elektrit toodavad generaatoriga.
Saudi Araabia loomulikult generaatoriga, millega siis veel? Ja nüüd on juba kõik. Ühe nõksu teeb veel. Ja ongi kõik. Kusjuures tohib silitada. Vist ei ole mõte. Emme! Jõudsime siia õue peale sisse. Mis siin teha, kui siin maal on? Võtsime sellise kirjaga laua. Pakuti, mõtlesime, hea küll, miks mitte. Väike baar on siin. Saab meele pärast osta. Ja siis avan siin. Midagi hakkab siin nüüd kohe toimuma. Päris äge. Pimedas oled kõrbes. Polegi nii olnud kunagi, ei valges ega pimedas. eelviimane päev Dubais. Oleme tulnud siis jällegi selle suure kaubanduskeskuse Dubai Malli ette. Siin hakkab siis purskkaevušõu, nagu hämaraks läheb. Ehitustööd pole katkenud ka siin. Ei ole veel valmis, tundub, et nagu võiks olla. Nii, see on siis see tuntud suur torn, Burj Khalifa. Üle 820 meetri. Jah, kõrval see ütleb, et 828. Hea number meelde jätmiseks. Ja siis samas selja taga kohe on pooleli 4 suure torni ehitus. Nüüd oleme siin kaubanduskeskuses sees, kus müüakse pileteid torni pääsemiseks. Ega ei ole üldse väga lihtne saada. Täna õhtu tuleb 6 on paar kohta vaba. See on juba 50 minuti pärast. Kus siis veel, kui mitte Dubais, on välja pandud siis päris ehtne
James Bondi auto, täpselt seesama auto, millega ta filmis sõitis. Vahepeal tulime Citytouri bussi peale, teha aega parajaks siis värvilise purskkaevu show'ni, mis selle Purska lihva juures hakkab. Iga pool võin kepsu, kella 6 vaatasime ära, et päris äge on. Kui värvid juurde panna, on veel kihvtim. Nüüd olen siis linna peal ja jälle siis kuulda torni kõrva. See on ka muidugi väga uhke. Täitsa kosmos. Täna on meie viimane päev, oleme hotellis hommikusöögil ja lihtsalt leidis endale sõbranna. Või sõbranna leidis endale tipsu. Kumba võin nüüd seda öelda. Tipsu, aga sa võiks ta käest lutti küsida. Vahepeal oli siin terve suur punt inimesi ümber, kes vaatasid, kuidas kaks väikest omavahel suhtlevad. Hästi tore teenindaja, kellega tipsu on peaaegu sõbraks saanud, natuke veel häbeneb. Tädi on lõpuks nimi Sabita.
Täna otsustasime, et teeme siis pilte koos. Nüüd oleme jõudnud randa. Siin on siis see purjakakujuline hotell, 7 tärni hotell. Oleme siin Pärsia lahe ääres, kui ma ei eksi. Ja Mirtel on esimest korda elus liiva peal. Ära seda võta sulle. Väga huvitav on. Nii põnev. Need ägedad konid, millega saab mängida. Tipsu. Nii põnev. Täitsa okei. Nii naljaga. Venna näitab Tipsule, mismoodi saab liivaga igasugu ägedaid asju teha. Tipsu. Tipsu. Kuku. Üleval kohas Tipsu. Kuku. Tipsu. suurem kui mina. Isegi otsis. Palju suurem. Kus jalad on? On need üleval. Oi, kui tore liivakast on. Ülged läksid vette igal juhul. Kätte, ats ja nöps. Aga vesi on küll tõesti. Mingi 17-18 kraadi võib olla. Oleme jälle siis maailma kõige kõrgema torni jalamil ja siin ees hakkab kohe purskkaevusõu.也看不见你有些哀怨，给我的一切，你不过是在敷衍。你笑得越不屑，我就会让你爱得更讨厌。走在沙漠间，有一些了解，说过的话不可能会实现。就在你转眼发现你的脸已经陌生，不会再像从前。我的世界开始下雪，冷得让我无法多爱一天，冷得连隐藏的遗憾都那么的明显。我和你吻别在无人的街，用讽刺笑我不能拒绝。我和你吻别在狂乱的夜，我的心等着迎接伤悲。
要给你的思念，就像风筝断了线，飞不进你的世界，也温暖不了你的视线。我已经看见一束悲剧正上演。剧中没有喜悦，我仍然躲在你的梦里面。总在刹那间有一些了解，说过的话不可能会实现。就在一转眼，发现你的脸已经陌生，不会再像从前。我的世界开始下雪，冷得让我无法多爱一天。冷的连隐藏的遗憾都那么的明显。我和你吻别在无人的街，让风痴笑我不能拒绝。我和你吻别在光暖的夜，我的心等着迎接伤悲。我和你吻别在让风痴笑我不能拒绝。我和你吻别在狂乱的夜，我的心等着迎接伤悲。Olemegi hotellis tagasi, veel viimased suplemised basseinis. Selline bassein nagu filmis, ilus sinine. Lõps naudid täiel rinnal. Delfiini sõud vahepeal. Noh, kuidas on? Äge. On äge? Jah. Kahju ka ära minna natuke? Jaa. Ei ole või? On küll. On ikka? Siis ei saa basseinis ujuda. Ja nii suva ei ole. Jaa. Jah, viimased tunnid. Jah. Lennuki peale ja koju. Kodus on 8 kraadi külm. Viimased 1, 2, 3. No, palju tuleb? 15 tundi vist. Mõned. Ja on 7 tundi veel, et lennuk läks. Siis maandume Soome. Siis Soomest 2 tundi sõidame bussi või taksoga lennujaama. Ei, sinna sadamasse. Ja siis jah, sadamasse. Ja siis ootame seal veidi laevaga sõidame Eestisse ja lõpuks Eestis kodus on kuskil mingi 12 päeval. Ei ole. 1:30 läheb laev ja 1:30. No mingi 5-6 vahel oleme kodus. Sa oled. Päris õhtu. Jah. Kuule kolgu, tule välja, võta soolapähklit ja naudime nii kaua kui saab. Ei. Meie seiklusrikas Dubai reis hakkabki jõudma lõpule. Oleme siis Dubai rahvusvahelises lennujaamas. Andsime just pagasi ära, käsipagasi enda kätte. Muidugi igasuguseid asju on siin juhtunud vahepeal, kes on ära põlenud ja kes on palavikku saanud. Emme on näost punane, saime täna rannas päikest tund aega. Olki Põhjamaa inimesele rohkem vaja. Ja kui tähte närida, siis oli eile. Ma tahan mitte tähte närida. Mitte tähte närida. Oli see tänav. Kella järgi oli juba eile, jah. On kell 12 läbi või?
ja kell on 12 läbi. Teil jäi ka mingid asjad tegema? Jõge ja kompanii said ka. Ma ei saanudki aru nüüd, et kuskil 300 tuleb midagi teha. Mulle ta seda üldse ei saanud, ta ütles lihtsalt, et 2:30 mine ja siis siia mingid asjad tuleb ära teha. Mulle ütles, et ja kell 3 hakkab pardale pääs. Ja no see on pardale pääs, aga ma ei saanud aru. Mingi boarding time, 3:00. Pardale pääs on turvakontroll juba. Ta ütles, et mingi siin peab midagi tegema. Ta näitas neid. No need on... Tulistame sinnapoole minema ja vaatame. Tulistame sinna lennunumbri järgi leiab üles. Aga ta ütles, et 2:30, see on tunni aja pärast. Ma teen veel ühe viimase ülesvõtte siis Dubai rahvusvahelisest lennujaamast. On ikka suur küll. Rong käib lennujaamast, et sa jõuaks õige väravani, kust peale minna. Ja, hea õnne korral võid endale näiteks Bentley võita siit. Tõesti väga ilus ja suur. Kõrval on ka ilus kingituste pood. On ka kulda ja karda. Sööme meiegi siit ühe pastaka ja ühe kaelatoe. Näiteks kuldsed palmid. 265 kohalikku, mis tuleb jagada 4, et saada euro hind. Ja nagu Dubai metroojaamadestki on ka siin need kihvtid käimislindid, kus liikumiskiirus oluliselt suureneb. Lõpsu, kus viskasime nalja, et kui ise siin peal joosta, siis mõnele kiirele jooksjale, näiteks Boltile, enam nii palju ei kaotakski kui muidu. Noh, siit saab kohe elava näite, kui kiiresti selle peal kõndis mööda läheb. Viuhki. Pildid näha oleme siis jälle lennukis. Ammu on juba tõusnud päike. Ja lennata on jäänud umbes 1,5 tundi. Hiiumaa praami otsa umbes. No on ikka lendamisisu täis küll. 6 tundi on selja taga. Tundub, et meil on talv. Talv nagu tavaliselt pilves. Ja see, mis siin vahepeal pilvede vahelt maa paistis, see paistis ka üsna lumevaene. No, meil on vedanud istumiskohaga. Natuke saab ka lennuki mootorit vaadata siit. Ega isest midagi väga vaadata ei ole. Augus midagi niimoodi silmnähtavalt ringi käia. See tiivik, mis sul ongi nii kiiresti, et seda ei näe. Äge pilt on ikka, vaadad tiiba ja tiiva on ilus üles keeratud otsa. Söökas pilti iga päev ei näe. Natuke muudame kõrgust praegu vist küll. Vähele põgar lukku. Siin me siis istume niimoodi. Juba 6. tundi, nagu eespool öeldud. 7. tundi. Ja 7. jookseb, jah. Laste kohta on, jah. Laste kohta peab ütlema, et on üllatavalt tublid. Mida ei saa öelda kelle kohta? Vahepeal pilti siis all olevatest Soome saartest. Hakkame jõudma. Nii nagu öeldi, 7 tundi 5 minutit, tõesti minuti pealt. 4800 kilomeetri kauguselt tuleks 1 minuti pealt.
kohe käivad rattad vastu maad. Ikka jõnks. Läheb pidurdamiseks. Niikuinii juhti oleme Soome bussis. Nüüdseks oleme jõudnud siis laeva peale. Oleme kuskil poole maa peal Tallinnasse. Ja kodu ei ole enam kaugel. Martin on siin head paremat. Enne seda oli veel üks burger, teine. Mis tuli see? Ainult või jõugu? Peaasi, et vormi kaotaks. Väsin teeme. Väike tips. Meie pere kõige väiksem rändaja. Kes on väga tulisti vastu pannud. Nüüd on kõik. Just jõudsin repist ülesse ja oleme kodus tagasi. Noh, kui ta on? Kõik omal kohal. Jah. Väga vahva. Aitäh, et viitisite vaadata ja väikest teile kõigile.